वेलकम टू इग्नू वाला। यह असाइनमेंट इग्नू वाला द्वारा डेवलप किया गया है इन एसोसिएशन with Neeraj Publications, publishing the largest range of chapter-wise reference books including many solved sample question papers for various IGNOU courses. Now, let's start studying the assignment for the subject code BPAC 134 Administrative System at State and District levels. Assignment 1. Answer the following in about 500 words each. Describe the administrative relationship between the center and the state. Let's discuss the answer. एडमिनिस्ट्रेटिव रिलेशनशिप यूनियन और स्टेट के बीच डिफाइन किया गया एज आर्टिकल 256 टू 263। रिलेशनशिप को फर्दर क्लासिफाई किया गया एज सेंटर स्टेट रिलेशंस इन नॉर्मल टाइम्स, सेंटर स्टेट रिलेशंस ड्यूरिंग इमरजेंसी, center-state relations in peacetime. There are various techniques जो exercise की गई by the union government ताकि states के ऊपर control किया जा सके under normal circumstances. The legislative and executive power is vested in the president in relation to the states. The president has the power to appoint and governor and other dignitaries in the state. If they are found to be guilty, the instructions of president are required for the governor to make ordinances relating to the matter specified under Article 213. Disputes relating to water. Parliament के पास पावर होती है to provide for adjudication by law of any dispute or complaint with respect to the distribution. Grant in aid. The Constitution of India has granted the power to the Parliament to make such grants as it deems necessary to give financial assistance to any state जो require करता है कुछ ऐसी तरीके की assistance को. Moving on to the next question. Explain the role and composition of State Finance Commission. By the end of the year 2019, most of the states के पास सेटअप रहा 4 to 5 फाइनेंस कमीशंस का. स्टेट फाइनेंस कमीशन अपॉइंटेड की जाती है हर 5 साल के एंड पर, बट लेकिन कोई फिक्स टर्म नहीं होती उनकी वर्किंग की एंड इट एंड्स एज सून एज इट सबमिट्स इट्स रिपोर्ट. स्टेट फाइनेंस कमीशन जनरली वर्क करती है पीरियड ऑफ 1 year to 1.5 years एंड इन एवरी स्टेट हैज अपॉइंटमेंट ऑफ स्टेट फाइनेंस कमीशन जो टेक प्लेस करता है ऑन द बेसिस ऑफ इट्स अनाउंसमेंट made by governor and it comes into existence from the date of assuming of charge by its chairman and members. ये फॉलो करता है स्पेशल नॉलेज एंड एक्सपीरियंस इन मैटर्स रिलेटेड टू द इकोनॉमिक एंड फाइनेंस फील्ड को, ब्रॉडर एक्सपीरियंस इन फाइनेंशियल मैटर्स एंड इट्स एडमिनिस्ट्रेशन को, स्पेशल नॉलेज इन द फील्ड ऑफ इकोनॉमिक्स को. Moving on to assignment 2. Answer the following questions in about 250 words each. Discuss the meaning, structure and role of the secretariat. Let's discuss the answer. Government के तीन components होते हैं state level पर, which are the minister, the secretary, the executive head. The last one in most cases is called the director, although other nomenclatures are also used to refer to the executive head. Minister or secretary together constitute करते हैं secretariat को, whereas directorate is the office of the executive head. सेक्रेटेरिएट का मतलब होता है सेक्रेटरीज ऑफिस जो ओरिजिनेट होता है एट द टाइम व्हाट वी हैड इन इंडिया वाज रियली अ गवर्नमेंट रन बाय सेक्रेटरीज. जब इंडिया को इंडिपेंडेंस मिल गई द पावर ऑफ गवर्नेंस पास इनटू द हैंड्स ऑफ पॉपुलरली इलेक्टेड मिनिस्टर्स और मिनिस्ट्री बिकेम द सीट ऑफ अथॉरिटी. अब सेक्रेटरी टर्म एक सिनोनिम बन चुका है मिनिस्टर्स ऑफिस के लिए. Officers hierarchy had three levels, which is within the growth and the function of various secretary department, number of levels in office hierarchy काफी increase पे रहे and because of the position of additional or joint secretary have been created between the secretary and deputy secretary. Office. Important feature of secretariat system in India has the distinction between the two component part. पहला, the transitory cadre of few superior officers and the permanent office. Structure of typical department को depict किया गया as following. Department Secretary, Wing Additional Joint Secretary, Division Deputy Secretary, Branch Under Secretary, Section Section Officer. स्टेट सेक्रेटेरिएट अपर मोस्ट लेयर होता है स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन का और ये रिस्पॉन्सिबल होता है स्टेट गवर्नमेंट को असिस्ट करने में इन मेकिंग पॉलिसीज एंड डिस्चार्जिंग इट्स लेजिस्लेटिव फंक्शंस.
Moving on to the next question, discuss the features of 74th Constitutional Amendment Act. सलाइन फीचर्स कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट के इंक्लूड करता है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ म्यूनिसिपैलिटीज को, कॉम्पोजिशन ऑफ म्यूनिसिपैलिटीज को, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ वार्ड्स कमिटी, रिजर्वेशन ऑफ सीट्स, fixed duration of municipalities, power, authority and responsibility of municipality, appointment of state finance, appointment of state election commission, constitution of metropolitan and district planning committees. Moving on to the next question. Highlight the role of Chief Minister. Chief Minister के role को highlight कीजिए. The main role of Chief Minister होता है to perform the same function in respect of the state government as the Prime Minister does in respect of the Union government. Real executive power of the state government वेस्ट करती है in the Council of Ministers, लेकिन Chief Minister को बहुत special role perform करना होता है in the exercise of its executive power. She is the prime mover of the executive government of the state. Functions include करते हैं The Chief Minister is the leader of the Council of Ministers और perform करती है role of assigning the portfolios among his or her minister और change कर सकती है portfolios when she likes. Next is power of the Chief Minister in relation to the Governor. Constitution does not tell about the powers of the Chief Minister in relation to the Governor, and therefore a convention was sought to be established when the Chief Minister could be consulted against appointment of Governor in his or her state. Moving on to the next question. There is uniformity in case of jurisdiction of Lokayukt at the state level in India. Examine. The Lokpal is empowered to investigate into administrative action taken by or with approval of a minister or secretary of union or state government either on receiving a written complaint by an aggrieved person or suo motu related to maladministration, undue favor of corruption. Lekin, Lokpal is not undertaken any investigation in respect of aggrieved person who has any remedy before a court or law or statutory tribunal. चीफ मिनिस्टर jurisdiction का पार्ट रहती हैं of लोकयुक्त in Himachal Pradesh, Andhra Pradesh, MP and Gujarat, while she or he is excluded from the preview of Lokyut in the states of Maharashtra, UP, Rajasthan and Bihar. Lokyut also include करता है authorities को of the corporation, companies and society in the jurisdiction of Lokyut in majority of the state, for example Himachal Pradesh. Discuss the significance of ग्राम न्यायालयास. ग्राम न्यायालयास के सिग्निफिकेंस या इंपॉर्टेंस को बताइए. ग्राम न्यायालयास आर द मोबाइल कोर्ट्स जो फॉर्म किए गए अंडर द ग्राम न्यायालय एक्ट 2008. जो मेन ऑब्जेक्टिव और एम था वाज द स्पीडी एंड इजी एक्सेस ऑफ जस्टिस सिस्टम इन रूरल एरियाज. ये एक्ट एग्जिस्टेंस में आया 2 अक्टूबर 2009 ऑनवर्ड्स, जिसने एम किया इन प्रोवाइडिंग इनएक्सपेंसिव जस्टिस टू रूरल पीपल एट द डोर स्टेप्स. A person accused in an offence files an application for plea bargaining. ग्राम न्यायालय प्रोसेस करता है पावर ऑफ क्रिमिनल एंड सिविल कोर्ट. क्रिमिनल केसेस, सिविल केसेस जहां पर अपील की जाती है टू द डिस्ट्रिक्ट कोर्ट shall be heard and disposed of within a period of 6 months from the data of filing such appeal. What do you mean by electional tribunal? Let's discuss the answer. बहुत सारे स्टेट्स ऐसे हैं जिन्होंने प्रोवाइड किया प्रोविजन को टू सेट अप एन इलेक्शन ट्रिब्यूनल एट द स्टेट लेवल इन ऑर्डर टू टेक अप इलेक्शन रिलेटेड डिस्प्यूट्स. पंजाब में इलेक्शन ट्रिब्यूनल इज कॉन्स्टिट्यूटेड बाय द स्टेट गवर्नमेंट इन कंसल्टेशन विद द एससीसी फॉर ईच डिस्ट्रिक्ट एंड पार्ट देयरऑफ. प्रोसीजर बिफोर द इलेक्शन ट्रिब्यूनल. हर इलेक्शन पिटिशन ट्राई किया जाता है बाय द इलेक्शन ट्रिब्यूनल विच मे बी इन अकॉर्डेंस विद द प्रोसीजर जो कंडक्ट करता है कोड ऑफ सिविल प्रोसीजर को. Corrupt practices and electoral offences. कुछ consider किए गए as corrupt practices as the SEC Act Punjab. Bribery, a gift offered or promised by a candidate, his or her election agent, of any gratification to any person directly or indirectly. Individual for voting refrain from voting. By individual for himself for voting refraining from voting. Free exercise of any electoral act. इस रिगार्ड में एक्ट प्रोवाइड करता है प्रेजुडाइज के बिना जनरलिटी ऑफ द प्रोविजंस ऑफ द क्लॉज एंड सच पर्सन जो प्रेशराइज करे कैंडिडेट और या किसी इलेक्टर को विद इंजरी और एनी काइंड ऑफ इंक्लूडिंग सोशल ऑक्सट्रिज्म और एक्स कम्युनिकेशन परसुएड या अटेम्प्ट करे to induce a candidate or an elector to believe that he she will be considered as an object
of divine displeasure or spiritual censure. Declaration by the candidates or her agent with the consent of candidate of any statement of fact जो कि गलत हो, obtaining of any vehicle by a candidate of his or her agent with the consent of candidate by use of such vehicle and free conveyance of elector other than candidate for himself. Promoting enmity between the classes. A person जिसका convention हो with the election encourage करता है और attempt करता है on the basis of religion, race, caste, general, language, etc. Feelings of enmity between the different classes of the citizens punishable है with imprisonment of a term जो extend की जाए to 3 years or 5 years or both. Appeal to High Court. When the decision of election tribunal नहीं करता withstand any contained in any law for the time being in force, अपील की जा सकती है हाई कोर्ट में on any question जो pertain करता है लॉ को और fact from every order जो election tribunal बनाता है. Booth capturing. In case of booth capturing by a candidate, the expression agent include करता है election agent को, a polling agent जो held किया जाता है to have acted as an agent in connection with the election with the consent of a candidate. Person को consider किया जाता है and to assist in furtherance to the prospect of candidate's election अगर वो election agent of that candidate की choice के according act करता है. इस असाइनमेंट एंड ऐसे और इग्नू सॉल्व असाइनमेंट्स को डाउनलोड करने के लिए विजिट करें हमारी वेबसाइट ignoovala.com. अब आप नीरज पब्लिकेशंस की इग्नू बेस्ड चैप्टर वाइज रेफरेंस बुक्स विद सॉल्ट सैम्पल क्वेश्चन पेपर्स पर पा सकते हैं अप टू 50 प्लस 15% एडिशनल डिस्काउंट की ऑफर. इस ऑफर को अवेल करने के लिए विजिट www.neerajbooks.com today. For more updates and information related to IGNOU, please subscribe and also comment below if you have any feedback and which assignment do you want to see next. Thank you for watching.